Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, murid-murid yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, bertemu lagi kita dalam pembelajaran kali ini pada bab yang ke-8. Tajuknya ialah sabar menghadapi dugaan kehidupan. Pendidikan Islam tingkatan 1 pada muka surat 37. Jadi seperti biasa, sila pastikan Anda membuka buku teks, sila bersedia sambil Anda menonton video pembelajaran kali ini. Baik, kita pergi kepada isi kandungan apa yang akan kita pelajari dalam bab ini. Yang pertama, membaca ayat 155 hingga 156 Surah Al-Baqarah. Yang kedua, ujian Allah kepada manusia. Yang ketiga, cara menghadapi musibah. Yang keempat, apa hikmah di sebalik ujian Allah. Dan yang terakhir, pengajaran ayat. Jadi hanya 5 poin penting sahaja yang akan kita pelajari dalam pembelajaran kali ini. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Kita pergi kepada yang pertama. Membaca ayat 155 hingga 156 Surah Al-Baqarah. Dalam muka surat ini, Ustaz akan bacakan ayat ini dan murid-murid sila perhatikan Ustaz punya bacaan. Baik, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم. Apakah maksudnya? Maksudnya ialah kami pasti akan menguji kamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, kehilangan jiwa, dan kekurangan hasil buah-buahan. Serta berikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar, yaitu orang yang apabila ditimpa musibah, mereka mengucapkan, sesungguhnya kami kepunyaan Allah dan kepada Allah jua kami kembali. Jadi dalam ayat yang Ustaz bacakan tadi, kita perhatikan bahwasanya di situ ada janji Allah Subhanahu wa taala kepada kita manusia, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala pasti akan berikan ujian yang pelbagai kepada kita. Baik, kita tengok yang di bawah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini dikenali sebagai al-istirja. Ungkapan ini diucapkan ketika seseorang ditimpa musibah seperti kesusahan, kesakitan dan kematian. Menunjukkan kita ini adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala berkuasa untuk memberikan ujian, memberikan cobaan kepada kita, dan tugas kita sebagai hamba Allah adalah sentiasa bersabar pada Allah. Baik, alhamdulillah selesai untuk bacaan ayat 155 hingga 156. Kita pergi kepada yang kedua. Ujian Allah Subhanahu wa taala kepada manusia. Murid-murid yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Ujian merupakan sunnatullah yang berlaku kepada manusia. Apa maksud sunnatullah? Sunnatullah adalah ketetapan ataupun fitrah kepada kita. Seperti inilah ketentuan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Hari ini kita diberitakan dengan kematian orang sekeliling, orang terdekat kita. Itu adalah fitrah kita. Itu adalah sunnatullah ke atas kita. Hari ini kita diuji dengan penyakit. Hari ini kita diuji dengan pelbagai perkara yang menyusahkan kita. Itu semua adalah sunnatullah.
Maka ujian boleh datang dalam pelbagai bentuk. Allah boleh datangkan pelbagai bentuk ujian kepada kita, sama ada perintah dan larangan, ataupun perkara yang halal dan haram, kesehatan dan kesakitan, kemewahan dan kemiskinan pun Allah Subhanahu wa taala akan timpakan pada kita, ataupun hidayah dan kesesatan. Seperti itulah fitrah kita, seperti itulah sunnatullah, ketetapan Allah ke atas kita. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Apa kata Allah? Dan kami akan menguji kamu dengan keburukan dan kebaikan sebagai cubaan, dan hanya kepada kamilah kamu dikembalikan. Tengok di bawah. Ayat tersebut menjelaskan bahwa Allah menguji hambanya dengan musibah dan nikmat. Kadang-kadang Allah berikan kepada kita musibah, perkara yang kita tidak suka, ataupun kadang-kadang Allah berikan satu ujian yang kita suka, itulah nikmat. Untuk memperlihatkan golongan yang bersyukur dan golongan yang kufur. Apa tujuannya? Allah Maha melihat sama ada kita ini tergolong dalam golongan yang bersyukur ataupun golongan yang kufur. Ataupun golongan yang bersabar dan golongan yang berputus asa. Jadi dengan ujian ini kita jangan tertipu. Allah berikan nikmat, kita jangan tertipu. Allah berikan musibah, kita jangan leka. Semua ini Maha melihat sama ada kita bersyukur ataupun kufur pada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat 155 surah Al-Baqarah, Allah menyatakan beberapa contoh musibah yang ditimpakan ke atas hambanya. Inilah antara ujian-ujian yang Allah berikan pada kita. Yang pertama, perasaan takut. Kadang-kadang Allah datangkan dalam hati kita perasaan takut. Takut kehilangan harta, takut kehilangan orang yang tersayang. Yang kedua, kelaparan dan kebuluran. Kadang-kadang kita akan rasa kelaparan. Ketiga, kehilangan harta benda. Harta benda yang kita sayang dicuri dan sebagainya. Yang keempat, kematian orang yang disayangi. Dan yang kelima, kekurangan hasil tanaman. Ini antara contoh ujian Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Jadi ini adalah sunnatullah. Ini adalah fitrah kita sebagai manusia. Tidak ada manusia di dunia ini yang tidak ditimpakan musibah kepadanya, tidak ditimpakan ujian kepadanya. Hatta Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah Allah uji semenjak kecil lagi dengan kehilangan orang tuanya. Apatah lagi kita yang mana hamba Allah Subhanahu wa taala dan bukan seorang nabi. Jadi kita kena fahamlah bahwasanya ujian ini norma ataupun normal dalam kehidupan kita. Maka tugas kita yang utama adalah bersabar pada Allah Subhanahu wa taala. Baik, cara menghadapi musibah. Apabila Allah datangkan musibah, Allah datangkan perkara yang kita tidak suka ataupun Allah datangkan perkara yang kita suka, apa yang perlu kita lakukan? Nah, ini sangat penting nih. Baik, yang pertama, yakin dengan sepenuh hati bahwa musibah yang dihadapi ialah ketentuan dan takdir Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita kena yakin. Yang kedua, berbaik sangka dengan Allah bahwa setiap ujian pasti ada hikmah dan sebaliknya. Bila kita ditimpakan kesusahan, kita kena baik sangka dengan Allah. Mungkin Allah mahu mengurangkan dosa saya, atau mungkin Allah memberi peringatan kepada saya terhadap apa yang telah saya lakukan. Berbaik sangka pada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, sentiasa tabah dan sabar serta mengharapkan pahala daripada Allah. Sudah tentunya orang yang sabar dia akan dapat pahala daripada Allah. Yang keempat, muhasabah diri dan berusaha meningkatkan ibadah seperti salat sunat, membaca Al-Quran, dan juga berzikir. Dan yang kelima, banyakkan doa sebagaimana yang diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa doanya? Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Maksudnya apa? Sesungguhnya
kita milik Allah Subhanahu wa taala. Dan sesungguhnya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala kita dikembalikan. Ya Allah, berikanlah pahala dalam musibahku ini dan berikanlah ganti kepadaku yang lebih baik daripadanya. Jadi seperti itulah cara kita menghadapi musibah, menghadapi ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita pergi kepada yang berikutnya. Ini adalah kisah bagaimana Ummu Salamah kematian suaminya, yaitulah Abu Salamah. Beliau telah membaca doa dan mengucapkan, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Berkat doanya itu Ummu Salamah telah dipinang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas tempo iddahnya berakhir. Ummu Salamah pun bersetuju menerima pinangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala datangkan ujian kepada Ummu Salamah dengan kematian suaminya. Maka dengan doa ini Allah Subhanahu wa taala terima doa Ummu Salamah. Allah gantikan dengan lelaki yang terbaik, suami yang terbaik, itulah baginda sallallahu alaihi wasallam itu sendiri. Jadi apabila kita ditimpa musibah, kehilangan uang dan sebagainya, amalkan doa ini sebagaimana yang diamalkan oleh Ummu Salamah. Baik, kita pergi kepada yang berikutnya, hikmah di sebalik ujian. Kenapa Allah Subhanahu wa taala menguji kita? Kadang-kadang kita terfikir, kenapa Allah ambil semula nikmat yang kita ada, kekayaan, kemewahan, kesenangan, seakan-akan Allah ini tidak sayang dengan kita, tidak sayang dengan hamba-Nya. Sebenarnya ada hikmah ataupun ada tujuan Allah Subhanahu wa taala uji hamba-hambanya. Antaranya yang pertama, menguji tahap keimanan manusia, sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran yang maksudnya, jangan kamu katakan kamu sudah pun beriman, saya sudah pun beriman, sedangkan kamu belum diuji terlebih dahulu. Jadi untuk melihat keimanan seseorang itu melihat kepada kuatnya iman untuk menghadapi ujian Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, membezakan antara mukmin dengan kafir. Adakah kita ini sabar ataupun berkeluh kesah? Yang ketiga, meningkatkan ketakwaan dan mengangkat derajat manusia. Yang keempat, mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima, mendapat kesejahteraan dan rahmat Allah. Dan yang keenam, menghapuskan dosa dan mendapat pahala. Di zaman baginda sallallahu alaihi wasallam, pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam menziarahi seorang sahabat yang sedang sakit. Maka sabda baginda sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, la ba'sa, tuhurun insyaallah. Apa maksudnya? Tidak mengapa, sesungguhnya ujian ini menghapuskan dosa, insyaallah. Jadi ujian ini antara tujuannya adalah menghilangkan dosa, menghapuskan dosa yang telah kita lakukan. Jadi sepatutnya kita bersyukurlah sebab Allah mahu menghilangkan dosa yang telah pun kita lakukan di dunia ini. Baik, kita pergi kepada cara bersyukur pada Allah. Yang pertama, dengan hati, sentiasa bersangka baik terhadap Allah dan yakin bahwa segala nikmat adalah daripadanya. Yang kedua, dari sudut lisan, sentiasa memuji Allah dengan berzikir, bertakbir, bertahmid dan juga bertasbih. Dan yang ketiga, melalui perbuatan, sentiasa melakukan ketaatan kepada Allah serta meninggalkan larangannya, berakhlak mulia serta suka melakukan kebaikan di dalam kehidupan. Itu adalah cara kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir, pengajaran ayat. Dalam ayat yang tadi mula-mula sekali Ustaz bacakan, apa pengajaran yang boleh kita ambil, yang boleh kita praktikkan dalam kehidupan seharian. Yang pertama, umat Islam hendaklah yakin bahwa setiap ujian yang berlaku pasti ada hikmah di sebaliknya. Yang kedua, orang yang beriman perlu menghadapi musibah dengan sabar dan tabah serta bertawakal pada Allah. Yang ketiga, kita seharusnya tidak mudah berputus asa apabila menerima sesuatu ujian, kena kuatkan semangat. Yang keempat, orang yang beriman mesti melazimi amalan berdoa ketika ditimpa musibah. Amalkan doa yang kita bacakan sebentar tadi.
Dan yang terakhir, kita perlu meyakini balasan syurga dan pahala yang dijanjikan oleh Allah kepada hambanya yang sabar. Sebab itulah kata Allah Subhanahu wa taala dalam ayat 155 tadi, wabasyiris sabirin, berikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Karena orang-orang yang sabar inilah yang dijanjikan dengan balasan syurga daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu sahaja pembelajaran kita pada kali ini. Moga-moga difahami, moga-moga bermanfaat. Kita bertemu lagi dalam pembelajaran yang akan datang. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.